محمد صلى الله عليه وسلم، حضرة الشيخ محمد بن حضرة أبو ذر، حضرة الشيخ أبو قادر الجيلاني، حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، حضرة الشيخ أرشد عبد الله بن جريم، حضرة الشيخ قاسم أنوار بن حسن البندري، حضرة الشيخ شعراني عبد الله البندري، حضرة الشيخ أبو أمين بديل البندري، ولمشايخنا المعلمين وأساتذتنا وطريقة الله يرحمهم بدرجة من الله. وينفعنا بسرهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، والحضرة أمنا وأمنا ولأمنا ولأمتنا لخالنا لخالتنا ولأستاذنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويري درجاتهم من الجنة، وأن يجعل الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Di halaman 140. Dan berkata Abu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, ya, bermula manusia itu atas terbagi kepada dua bagian. Pertama, di sini satu kaum nang mereka itu sampai dengan kemuliaan Allah dengan sabab inya berbuat taat lawan Tuhan. Dan satu kaum lagi, ada nang inya ini sampai lawan Allah dengan taat, dengan taat kepada Allah, kepada kemuliaan atau pada karamah atau kemuliaan Allah. Jadi manusia ini kemarin terbagi dua. Ada nang inya sampai akibat ilmu dan amal. Ada jua nang inya sampai amalnya nang banyak, ilmunya sedikit. Nah, ini diajak kemarin di sini. Ujar Abu Abbas Al-Mahrasi radhiyallahu anhu. Dan permulaan nang maha tinggi Allah. Allah jua yang memilih urang nang dikehendakinya kepada sampainya seseorang tadi. Arti sampai ini artinya pemahamannya nang sampai, pemahamannya nang sampai, bukannya inya sampai lawan Tuhan, kadada. Kita hukumnya muhaddas, Allah hukumnya baqa, kekal. Jadi antara nang muhaddas lawan Allah kada kawa bacampur. Bacampur kawa, baparakan kada kawa. Bacampur kada kawa. Lalu nang dimaksud paham itu hatinya tabuka, pahamnya sampai kawa memahami itu. Nah, itu arti sampai. Ujar sidin, Allah Ta'ala jua nang mamilih daripada urang nang dikehendakinya kepada sampai lawan Allah dan menunjuki oleh Allah Ta'ala kepada urang nang kembali kepada Allah jua. Ada nang babulik, ada nang datang. Nang datang ini urang nang handak baparak lawan Allah. Lalu gawiannya ilmu dan amal digawi, lalu mamaraki Tuhan. Ada jua pulang urang nang kembali lawan Allah, Allah jua nang manunjuki. Contoh, urang ni maksiat, habis ai. Habis gawian tu sudah habis. Nang kada baik tu habis digawinya. Lalu Allah manunjuki supaya kembali kepada Allah. Allah itu Maha Kudus. 99 nama Allah ada Allah itu bangaran Al-Quddus. La ilaha illa huwar Rahman, la ilaha illa huwar Rahim, la ilaha illa huwal Malik, la ilaha illa huwal Quddus. Allah bangaran Maha Suci. Asalnya urang itu kada suci, gawiannya, pikirannya, hatinya mambalakangi Tuhan tarus. Tapi nang ngaran Allah mambari patunjuk, lalu hatinya, pikirannya, gawian awaknya, lalu nang baik baik. Allah bersifat suci, nah lalu suci jua inya. Suci itu artinya gawiannya suci, baik dah, pikirannya baik, hatinya baik, kembali lawan Allah. Tuhan jua nang manunjuki, urang nang datang Allah jua nang manolongi, urang nang babulik lawan Allah, Tuhan jua nang manunjuki, kadada nang lain pada itu, ujar sidin tu. Maka segala amal nang zahir itu adalah iya, ya kan, nang ikut bagi urang nang di dalam hatinya, seperti yang telah dahulu daripada sebutannya. Maka jikir nang zahir itu yaitu buah daripada batin, dan jikir nang zahir itu akan menjadikan buah bagi nang ada di dalam hatinya, atau buah batin, syuhud pikirannya dan sorot hatinya. Contoh, kemarin ujar si pangarang kitab di sini, sidin mangarang kitab ini pas kana bab jikir. Jikir ini artinya cara urang untuk maingat Allah. Orang kada kawa maingat lawan Allah, jar sidin, kecuali dengan ampat jalan ini. Satu, jikir zahir. Nang kadua, jikir batin atau jikir hati. Nang katiga, jikir sir. Yang keempat, jikir ainul madkur. Dua aja di sini, dari ampat ini modalnya dua. Dua aja modalnya, yaitu mambujuri jikir zahir dan mambujuri jikir hati. Dua tu aja. Apabila nang dua ini digawi, maka nang dua di atas tabuka. Jikir zahirnya bujur, ada kalanya jikir zahirnya nafi isbat, la ilaha illallah, ada kalanya wirid-wirid, ada kalanya Al-Quran. Nang jelasnya itu, nang dimaksud dengan jikir zahir atau jikir lisan, nang inya itu mengeluarkan kata-kata atau mengeluarkan huruf melalui lisannya. Dan ada hurufnya, dan hurufnya bujur. Apabila kada bujur, kada kawa. Ibarat anak kunci, ini anak kunci lah, anak kunci lawan rumahannya. Apabila giginya kada sama, kada mau tabuka, jangan tabuka, mamutar pun kada kawa. Ikam nih ada mamiripan kunci, ikam bayangan kunci, ada mamiripan anak kunci, pas nang buka lawang nih, lawang rumah, rupanya bajalan ka mana, ringan mandap nyata. Ada pina mamiripan, lalu dikira-dikira hati tu deh. Mirip-mirip aja, kalau pina kawa kawa aja. Dicoba ya cucuk, cucuk. Imbah dicucuk, diputarnya. Ah, putar. Mamutar pun kada kawa. Apalagi mambuka. Kenapa? Karena giginya kada sama. Maksudnya kaya itu. Maksudnya, amun ikam handak mambuka nang di hati, nang di luar dulu bujur, bujur kan. Apabila nang di luar bujur, Al-Qur'annya bujur, wiridnya bujur, jikir napi isbatnya bujur, atau jikirnya nang lain bujur. Jadi jikirnya macam-macam, ada nang la ilaha illallah, jikir jua ngarannya, arti jikir. Kalau jikir lisan itu hanya nang mamakai suara. Al-Qur'an jikir jua. Anu la ilaha illallah napi isbat jikir jua. Allah, Allah jikir, menyebut nama Allah jikir jua. Apa aja ngaran Tuhan tadi 99 atau lebih dibaca itu jikir jua ngarannya. Apabila inya mamakai suara dan talinganya mandangar. Apabila talinga kada mandangar, berarti lain jikir lisan ngarannya. Jikir bisu ngintu. Apabila sidin jikir lisannya bujur, maka buahnya adalah batin. Tahu aja itu. Buahnya adalah batin. Dan batin ini yaitu hati. Apabila di luar itu bujur, maka jikir hati ini tabuka sendiri mengumpati. Contoh kaya ini, ikam maulah agar-agar, pudingnya ada, serba ada sudah. Puding, gula, susu, anu pudingnya ini terbuat dari pisang, pisangnya ada, apanya ada, tuangannya pulang ada. Kan tuangan ada. Buat, aduk tadi dijarang sudah apa, buat. Karena di luar ini cukup syarat, pada waktu dibuat ka tuangan, lalu bentuknya ini mengumpati tuangan itu. Artinya kaya ini, hati apabila di luar bujur, maka hatinya umpat jua bujur jadi. Lalu dibuka oleh Allah, buahnya batin, tuh buahnya batin. Imbah hatinya tabuka, lalu kawa syuhud tabuka. Imbah syuhud tabuka, lalu pikiran tabuka. Katiganya tah. Otak nang di pikiran ini kawa ingat lawan Tuhan. Syuhud hati, kalau hati itu batin ngarannya, kalau syuhud itu di dalam batin. Hati itu ngarannya ingatan. Kalau di dalam hati itu ngarannya anu sir ingatan, nah itu syuhud ngarannya, pandangan ingat, pandangan tuh di dalam hati. Apabila luarnya bujur, maka katiganya, katiga, tiga nang ada di dalam batang tubuh umpat jua bujur. Jikir zahir dan jikir lisan atau Al-Qur'annya bujur deh, bacanya bujur, maka Allah membukakan hatinya terbuka, ingatan hati, ingatan hati terbuka, ingatan hati pulang, ingatan hati itu di dalam hati. Kalau batin itu ngarannya hati, hati aja dah. Kalau syuhud ngarannya ingatan hati di dalam hati itu andaknya. Itu pulang dibuka oleh Allah pikiran, akal terbuka. Jadi sawakan terbuka, asal bujur di luar tadi. Dibuka nanti, dibuka, nah, terbuka. Terbuka. Taatnya kepada taatnya dan urang nang dikehendaki kepadanya tadi dan menunjukkan oleh Allah kepadanya akal dan kepada pada nang dikembali dan syuhud dan pikir, yaitu nang mewajibakan daripada cahaya yang membukakan bagi menunjuki, menunjukkan baginya dan yang mendakwa nang maakui kepada Allah, Allah itu tadi, si nur itu kan. Nur itu artinya ngaran Allah atau hidayah. Apabila di luar bujur, nah itu artinya di luar bujur, di dalam umpat jua bujur. Lalu hati ini asalnya kada mau jikir qalbi, mau jikir qalbi. Dalam hati nah, bajikir walaupun muntung kada basuara. Imbah itu pulang, imbah jikir kolbi mau sudah menerima, jikir kolbi ini mau. Jikir kolbi ini barang lain apa lah dibacanya? Wirid kah, Al-Quran kah, tapi kada berhuruf, kada menggunakan lisannya. Atau inya berzikir dengan 99 nama Allah, dan itu pun akibat nang di luar bujur. Apabila di luar kada bujur, jangan harap di dalam tabuka. Nang kaya kunci lawan anak pun, nah, kunci. Imbah sudah hati mau, ini bersambung nanti. Apabila di luar bujur, di dalam, di hati bujur. Apabila di hati bujur, lawas kena tabuka pulang isi hati. Ini ngarannya syuhud. Nah, syuhud ini asalnya hati luar bujur, mau sudah bujur pulang, mau bujur, imbah itu hati pulang tabuka. Nah, berzikir, membaca Al-Quran, bewirid, tapi sudah bujur luarnya. Luarnya hati bujur ini huruf-hurufnya bujur, kaya itu nah. Beguru pulang luar, luarnya beguru. Nah, tapi jika beguru jua, apa beguru jua? Berarti bujur lah. Lalu digawinya. Nah, imbah sudah digawinya ini, nang di luar ini Al-Qurannya sebagaimana apa nang inya belajar lawan gurunya, baca wirid apa dan sebagainya, belajar lawan gurunya, dia makanya digawinya pakai lisan tadi, suara. Kada lawas kena Allah mambuka barakat inya nang mamakai lisan, suaranya ada, talinganya ni mandangar, masuk suara ini melalui talinga. Apabila sudah masuk melalui talinga, maka inya pulang masuk ke dalam badan. Dan nang dicarinya adalah hati. Batin ngarannya. Lalu baik hatinya, lalu hakon, asalnya kada mau ingat lawan Tuhan, mau ingat Allah, Allah, Allah. Kada babunyi dah. Hakon sudah, mau sudah inya dah. Mau sudah mengingat Tuhan di dalamnya, nah, gara-gara di luar. Lalu kena apabila sudah di dalam ni mau, kada lawas tu Allah pulang membuka isi hatinya. Isi hati dari hatinya nih, lalu kawa memandang, maingat lawan Allah. Kawa ingat duduk, badiri, barapa, ingatnya kawa. Imbah itu pulang, imbah sudah syuhud dibuka, gugur pulang kepada pikiran. Tabuka pikiran ini, nah. Malihat apa nang kalihatan mata, apa nang didangar oleh talinga, apa nang dirasa oleh tangan, batis, selalu ingat lawan Allah. Itu Tuhan membuka kita. Asal di luar bujur. Padahal bujur, kan kemarin kayaknya jikir lisan, jikir hati, jikir sir, jikir tafakur, jikir ainul madhkur. Lima. Lima. Sampai jikir tafakur ini, jikir jar Tuhan, itu Tuhan kada membari. Nah, diingatakan Tuhan. Tapi ya tadi lawas tadi masanya dulu lah. Lawas. Membujurkan di luar ini lambat banar mah. Bajikir aja melatih lidah, lisan, talinga, awak nang dilatihnya, panca indera aja nih. Nah, beguru belajar baca huruf, ini alif, ini ba, ini ta. Apabila bajikir, andakannya di mana, atau pada waktu belajar Al-Quran, huruf-huruf nang ini di mana, mengeluarkan huruf-huruf itu di lisan. Diamalkannya nenta. Apabila mengamalkan ilmu nang inya belajar sesuai lawan ilmunya, diamalkannya, itu ngarannya bujur ngarannya nenta. Huruf ya di mana, ya, sin, mana ada keluar hurufnya nang ya ini nah. Jakanya urang banyanyi itu not-notnya, picikannya itu di mana? Apabila ya di mana? Ya, sin, ya, di mana huruf ya katanya di dalam lisan? Amun ikam kada baguru, kada tahu. Baguru pulang, baguru ini kan lawas dulu mempraktek ya, sin, ya, sin, ya, ya, sin, mampas-pasakan andakan ya di mana, sin di mana, hanyar dikeluar. Itu kan talinga sorang mendangar, rasa bujur kah, rasa kada kah. Bacaan sorang. Apabila sudah bujur, oh, nah, biasanya bujur. Ujar Allah Ta'ala jua, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca nama Tuhanmu. Baca dengan nama Tuhan, disuruh membaca, kada disuruh baungut, kadada. Membaca dahulu, membaca dahulu. Baca dahulu, hanyar maungut. Baca kada maungut dahulu. Nah, maungut dahulu pabila membacanya nih, tak. Maka tadi handak tabuka. Pokoknya sidin apabila bujur luarnya, maka dalamnya tabuka. Nah, ampat, ini ampat aja. Ainul mazkurnya kada disebut, balum disebut. Bujurakan dulu huruf luar, baguru pulang Al-Quran, baguru, bajikir, baguru, baca wirid, baguru, baca doa, belajar, baguru jua. Jangan kada baguru. Nah, itu ngarannya bujur. Nah, di situ kan ikam tabuka. Apabila tabuka dari keempatnya sampai kepada suhud hati, betul pulang tabuka kepada pikiran. Nah, itu ngarannya jikir tafakur dibari. Karena jikir tafakur dibari, jikir suhud dibari, jikir hati dibari. Nah, lalu karena kadudukannya, kadudukannya seperti urang ilmu hati. Nah, ilmu hati, nah. Ada ilmu hati ngarannya disuruh uzlah. Arti uzlah itu maasingkan diri. Kalau uzlah dalam syariat itu artinya maasingkan diri. Diri kita ini diasingakan, diasingakan dari makhluk. Bagana di mana, di hutan kah? Apa? Bagana, artinya bauzlah, maasingkan diri, maasingkan diri, arti maasingkan diri ini putus hubungan lawan nang di luar pada awak kita. Bapisah, maasingkan diri, stop dulu hubungan lawan bini, stop hubungan dua anak, stop hubungan dua kawan, stop hubungan lawan gawian, stop gawian lawan apa, stop gawian lawan HP, stop gawian lawan yang lainnya. Itu ngarannya uzlah, maasingkan diri, uzlah ngarannya itu. Ada jua pulang urang uzlah. Ini ada pulang urang uzlah. Ngarannya uzlah batin. Kalau nang tadi ngarannya uzlah zahir. Awaknya maasingkan diri, tapi hatinya dan pikirannya masih bahubung lawan dunia, anak bini, gawian, pikiran macam-macam. Kalau uzlah batin, urangnya, awaknya di dunia jua. Awaknya di pasar, awaknya di gawian, awaknya bakakawanan, awaknya di dunia, di dunia bisa. Tapi hatinya uzlah dari dunia, dari dunia. Kaya apa handak kawa? Ada caranya, bujurakan ilmu luar. Apabila ilmu luar bujur, lalu kena hati dibuka tuh. Nah, apabila hati sudah dibuka, kawa ingat dua Tuhannya di hati, nah, ingat. Lalu kena Tuhan pulang membuka ingatan hati pulang, itu ngarannya syuhud. Imbah syuhud dibuka, hanyar tafakur dibuka oleh Allah. Artinya, urang uzlah batin, awaknya di dunia, tapi hatinya kadada nang lain. Ingatan hatinya tuh kadada nang lain. Allah aja diingatnya. Duduk ingat, badiri ingat, anak bapander ingat, apa aja ingat. Ingatnya tak? Ini urang nang uzlah Batin ngarannya. Ujar hati itu tabuka apabila nang di luar tadi bujur. Mun nang di luar balum bujur, yang kayaknya apabila di luar ni bujur, nang di luar ni kena langsung ka hati, hati ni diaduknya dulu, diaduknya tarus nih, diaduknya. Betul kena dirasa-rasa oleh nang di luar, di hati ini sudah sesuai, sudah sesama dua nang di luar. Dibukakan urang pulang nang di dalam hati. Lawas pulang urang maudak situ. Apabila nang di dalam hati ini bujur pulang, kada lawas dibukakan, tapakur akal, pikiran. Nah, jadi apabila urang main pikiran ni, hatinya kada burinik lagi jua. Sakadar balalihat, badandangan. Nah, itu aja lagi ampun urang. Kada kaya kita. Kita lo, la ilaha illallah. Belum lagi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu kita dah membujurkan di luar aja belum, Bu. Belum bujur. Belum lagi bajikir sehari pulang, baca Al-Quran sehari berapa, baca istighfar berapa sanggup. Belum lagi hari-hari ini sehari berapa kau baca selawat. Belum lagi baca dalail sehari. Belum lagi burdah tiap malam. Belum lagi membaca habsinya seminggu sekali kan. Antara kau baca seorang, umpat urang, berduduk aja nah. Sama aja tuh dan akhirnya. Apa nang digawi di luar tapi bujur, baca selawat tapi bujur hurufnya. Itu karena hati tabuka lawan Nabi. Hati tabuka, Allah ni pulang imbah hati ni dibuka oleh Allah. Kawa ingat lawan Nabi nah. Tapi bujur luarnya. Contoh, kan belajar nah, Al-Quran lawan hurufnya, karena baca selawat ke guru pulang. Kenapa? Si guru itu karena mamaiti huruf-huruf, nah ikam baca. Allah, maksudnya contoh nang paling ringan, nang gawian hari-hari, nang dalail tu, kada kawa ikam. Kecuali ikam belajar nang sehari sekali, sehari sahiji, baca istighfar Hasan Basrinya, tiap malamnya pulang, anu, hijib Senin akhir, lawan doanya tiap malam. Nah, ringan-ringan, selawat kamilah, lawan selawat nari, munjiat, nah, selawat munjiat, lawan selawat kamilah aja, nah, ringan-ringan aja, nah, beguru aja. Nah, jadi beguru disuruh satu, membujurakan hurufnya. Nah, itu lah. Kada beguru pang, baca selawat kada apa-apa. Tapi kurang hasil, hasilnya kurang. Namanya baca selawat kada beguru. Ketika beguru itu hurufnya kada beguru, kada beguru. Nah, itu. Pahala aja, tapi kada sampurna, kada sampurna. Nah, contoh, tadi jikir, baca Quran, baca jikir, baca Quran, macam-macam sama aja lah. Sama menggawinya aja lagi, luarnya bujur kada. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi wajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka Allah. Hari-hari nanti baca untuk tapi bujur. Kada lawas kena dalam hati ini ada terbesit ingat, ada tatarak mupi ingat, tapi kada pinandu. Ingat tapi kada pinandu. Bakana dalam hati ini. Karena ingat, ingat lawan Nabi, tapi kada tahu siapa nang diingat nanti. Apabila inya berselawat, kan kisah pertama urang jikir, sama aja jikir berapa, selawat kah, Al-Qurannya kah. Apabila luarnya bujur, dalamnya tabuka ini. Ini menentukan tenang di luar tuh. Orang baca salawat tadi. Bujur dah. Ada lawan hatinya tuh kan ada tentang kopi ingat lawan Nabi. Setiap kali membaca tuh kan ada rasa-rasa ingat lawan Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadnya nah ingat. Ada lawas pulang imbah muntungnya patuh basalawat dah. Ke mana aja no, kan akhirnya muntungnya ini bapatuh, barancak membaca. Imbah barancak membaca, lalu hati ada tetarang kopi. Imbah hati tetarang kopi, Allah pulang membuka isi hati. Kalau tadi hati tetarang kopi, hati itu di luarnya. Nah, ini hati, nah ini hati kayaknya hati, nah ini hati bulat kayaknya, hati bulat. Isi hati itu yang di dalam bulatan ini, ini isi hati. Lalu itu ngarannya syuhud kena, lalu dibari oleh Allah. Asalnya hati ini kawa ingat sudah nih, kawa ingatan, nah, ingatan, oh Muhammad, Nabi Muhammad itu nabiku, kan kayak itu kalau hatinya. Untung baca Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa yustaskal ghamamu wa yustasqal qamar. Habis. Ini bujur, tapi bujur. Selain pada salawat, wajib bujur. Kalau salawat, wajib bujur jua. Wah, baguru nang baca salawat. Nah, ada gurunya. Guru-guru anggaran nang manjaga huruf-huruf bacaan so. Nah, kalau Habsyi kan kepanjangan. Kada kawa surang baca sorangan. Nah, itu nang gawiannya mana nah, salawat kamilah, salawat munjiyat nang urang nang ada acara lah, atau salawat nang handak-handak. Imbah kabiasaan tadi, untuk membaca, hati kawa ingat. Setiap membaca kan ingat, oh, Nabi Muhammad ini nabiku, udah yang tahu. Bahandak sudah di hati. Berarti sudah menjadi, berarti Nabi Muhammad itu sudah menjadi balahan hati seorang sudah. Banget di sini orang rasa-rasa ingat nah. Setiap baca salawat ingat, oh, Nabi Muhammad. Walaupun kada melihat urang kada minantu. Masih tiap kali baca itu nah, pasti tahu. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Apa tuh? Oh, ini aku ini membaca salawat lawan Nabi. Iya, jadi nah, ini asalnya muntung dahulu setahun belum baca dan setahun, tahun dulu, karena sudah kebiasaan bacanya di muntung kan, lalu jar hati setiap kali muntung baca, oh, aku membaca salawat lawan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ini nabiku, ujar ha, barikit sudah nih, barikit sudah di dalam, di hati hanyar tuh, itu hanyar di hati, kada pinandu dan kada tahu lagi. Tarus ingat dong ya salawat. Imbah hati itu dibuka oleh Allah, lalu dibari oleh Allah ingatan hati. Hati ingat, itu pulang isi hati dibari itu dibuka pulang. Hati dibuka, kalau jasad nih, jasad dibuka, hati nang kelihatan. Apabila hati nang dibuka, syuhud, syuhud nang kelihatan. Nah, itu pulang. Hati tadi kawa sudah baca salawatnya setahun, ingat, kawa ingat, oh, aku baca salawat Nabi. Walau kada tahu lagi ada bacanya siapa, ke mana bacaan kada tahu, yang penting hati ingat dah lawan Nabi, kawa setiap baca salawat tuh aku baca salawat lawan Nabi. Ini setahun dulunya tuh. Setahun dan hurufnya bujur. Hanya guruyu dulu tentang. Kalau asal tahu baca itu setahun baca aja, baca aja, baca. Tahun kedua Allah memberi ingatan dalam ingatan hati. Setiap Dapat lalu kena ujungan. Anu, jadi kita baca, anu, pas urang baca selawat ya. Ujar kita baca selawat Nariyah 10, salat Kamilah 10, baca ya. Allahumma sholli salatan kamilatan. Ingat, nah, ada ingat. Ujar-ujar hati, nah. Aku baca selawat lawan, nah, lawan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ni nabiku. Kan kaytu tah. Ujar hati, itu hanya hati nang berbicara. Lawas sudahnya, lawas gawi tarus nih, gawi tarus. Kada lawas imbah hati dibuka oleh Allah, hati tabuka, nang timbul di dalam hati ini syuhud pulang. Nah, syuhud dibari, syuhud ini menyaksiakan pulang. Nah, menyaksiakan Tuhan membuka lah. Menyaksiakan. Asalnya inya hati ini asal ingat aja, asalnya asal ingat. Pertama asal ingat aja, muntung, tapi hari-hari baca. Dan hurufnya bujur. Hati ingat tadi kawan. Imbah hati ingat tu apa? Berarti apabila baandak di hati, berarti itu kekasih hati sudah surga. Hari-hari tetap jadi gawian tetap, kadanya ampih pang. Kamilah, salawat Nariyah paling uyuh mana setiap sembahyang tu 11, 11, 11 paling uyuh. Setiap sembahyang fardu nanti 11, 11 baca. Imbahnya pulang lawas pulang. Hati dibari diandaki Tuhan ingatan lawan Nabi tadi. Kada lawas pulang hati tu. Berapa tahun kemudian dibuka Tuhan pulang hati nih. Dibuka Tuhan hati ini asalnya baandak di hati aja nah. Ingat aja kawa. Ingat, oh, Nabi Muhammad, lalu setiap kali baca selawat, oh, aku membaca selawat lawan Nabi. Nabi Muhammad ini nabiku, itu andaknya di hati aja, di hati nih. Nah, setahun, 2 tahun di hati ini aja, setiap kali baca selawat ingat, oh, aku baca selawat, membaca selawat lawan kepada nabiku, nabiku adalah Nabi Muhammad. Arti membaca selawat itu artinya kayak itu. Arti selawat itu memintakan doa lawan Tuhan gasan Nabi. Ini di dalam hati, ini kan timbul seorang nih apabila ikam wujud luarnya. Awas, nih, kada lawas pulang, beberapa tahun kemudian Allah pulang membuka isi hati. Asalnya di sini aja baandak. Setiap kali bersalawat di sini ingatan, ingatannya, oh, aku baca salawat lawan nabiku, nabiku Nabi Muhammad, itu aja tadi. Nah, timbul, nah, tahun, 2 tahun, 3 tahun, di hati aja baandak. Lalu kada lawas pulang Allah membuka hati ini, buka Tuhan hati, pulang. Asalnya di luarnya aja baandak tadi, di luarnya aja. Imbah Tuhan membuka, terbuka ini hati ini. Nang timbul di sini apa? Syuhud atau ingatan hati. Syuhud dan ingatan hati ini di atas pada ingatan daripada hati. Hati tadi ingatnya, ini aja, aku baca selawat, itu pun timbul sorangan, asal bujur tadi lah. Nah, itu karena lawas pulang. Hari-hari pulang menggawi itu, Allahumma sholli sholat, atau banyak kan salawatnya macam-macam, makin capatnya tuh. Makin capat, makin banyak salawatnya dibaca, asal bujur, makin capat. Anggap nang kayanya luar ini dari bujur sudah huruf-hurufnya. Setahun mengamalkan, setahun mengamalkan hari-hari itu tuh. Kalau sana banyak-banyak ini salawat kamilah, nah, kamilah itu, atau salawat munjiat setiap sembahyang 11, 11. Tapi inya membaca salawat itu sebelum membaca, inya belajar dulu lawan gurunya. Lawan guru, belajar lawan guru. Menjagakan huruf-hurufnya ini, nah, huruf-hurufnya nang dibaca itu dijaga. Ada nang menjaga. Apabila bujurakan ini, anu di sini dikit, haknya di anu sedikit. Pas sudah dinyatakan gurunya, bagusnya sudah. Cuma ingatakan nang kaya itu bacanya, jangan manambahi dan jangan mangurang. Kalau ikam pahadangan di hadapan aku aja bacanya nang kaya itu, si guru sudah di luar aku sadar. Nah, kalau pulang, kalau menggawi tahun dari menggawi, maksudnya kan ingat apa-apa nih, tahu baca aja. Tapi Bacaannya sesuai aja nang simpul tadi. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الله. اللهم صل صلاة كاملة. Tahun kedua, tahun kedua. Bacaan, kaya itu dibacanya. Kamilah, Munjiat dibaca. Ini nang uyuh banar nih. Uyuh banar nih entah. Ada tambahannya, ada orang nang modal dasar dalail, burdah, nang panjang-panjang nih entah. Nah, handak-handak tu gampang aja beduduk, menonton TV, sambil baapa kah. Imbah sudah setahun membaca nintu, sambil membaca tarus haja membaca. Lalu asalnya inya kada kawa ingat lawan Nabi, gara-gara di luarnya bujur tadi, setahunan menggawi nya. Lalu dalam hati ini, tahun kadua Tuhan membuka, dibuka Tuhan hati urang. Dibuka Tuhan. Lalu hati urang nang membaca ni kena kaya ini. Setiap kali membaca, ingat inya lawan Nabi, walaupun inya kada tahu nang kaya apa Nabi, di mana Nabi, kada. Pokoknya setiap kali inya baca salawat, ingat lawan Nabi, oh, Nabi Muhammad ini nabiku. Bisa kaya itu inya. Kaya itu aja. Hatinya nih, ingat. Nah, itu hanya di luar sini banyak, nah, di luar. Setiap kali baca salawat, ingatnya dalam hatinya. Baputar aja. Tahun ketiga pulang, sambil membaca salawat, ingatan hati kaya ini nah. Ingat suaranya, ingat suaranya nah. Allah pulang membuka, tabuka hati ini, tabuka. Nang timbul di dalam hati ini apa? Syuhud pulang, syuhud. Syuhud ini artinya manyaksi, manyaksi. Arti manyaksi malihat atau ingat Tuhan nang membari jua nih. Lalu kena akhirnya kaya ini. Kalau nang hati kita buka sekadar ngakui, aku setiap kali baca salawat nih timbul hati tuh. Anu, Nabi Muhammad nabiku, kan kaya itu aja tadi. Ada waktu baca salawat, imbah sudah nang lawas, tapi rutin nih baca, rutin dan bujur. Setiap kalinya baca salawat, hati tabuka, isi hati tabuka, kada duanya. Jadi sakali inya manggawi, dua tabuka, hati tabuka, isi hati tabuka. Kalau hati ini luarnya kaya ini hati. Nah, hati ini sekadar tadi contoh, baca salawat. Apabila tahun kadua, mun tahun pertama kada diingat apa-apa tuh. Tahun pertama tuh asal baca aja dulu. Satahunan Allahumma sholli, tapi bujur. Tahun kadua kan hanya dibuka hati, hati dibuka, jasad dibuka oleh Allah, lalu timbul hati, lalu ingatan membaca salawat. Apabila setiap membaca salawat, ingat Nabi Muhammad nabiku, di hati aja nyentuh, nah, setahunan. Baik itu belum rutin nah, kada baampihan, terus aja baca. Berapa tahun kaya apa, apa, apa urusannya. Lalu pulang Allah mambuka imbah badan tabuka, hati nang kalihatan. Imbah hati nang kalihatan ini ingat doa Nabi, hati ini pulang dibuka oleh Allah, nang timbul adalah syuhud atau ingatan. Lalu setiap kali membaca salawat, kalau nang duduk di hati tadi aja, apabila inya baca salawat, ingatannya, oh, aku membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini nabiku, situ aja. Tapi kalau urang syuhud hati tabuka, inya malihat nang lawan nang dibaca. Manyaksiakan, manyaksiakan ini. Ini Tuhan jua bari kena. Tuhan bari. Contoh, tabuka. Isi hati nang dibuka Tuhan. Isinya. Lalu setiap kalinya baca salawat, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم إلى الله. Isi hati. Lalu urang nang tabuka isi hati, inya menyaksiakan. Apabila inya sudah menyaksiakan, nyata nang kaya urang meliling, kaya urang bingung, nang kaya urang bingung, nang kaya urang heran, nang kaya urang taajubi, taajubiah. Contoh, apabila Allah membuka isi hati untuk membacanya, Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim, akibat kan modalnya belajar bujur-bujur nanti aja. Luarnya nang dibujuri dahulu. Luar bujur, ikam bujur dalam. Apabila luar kada bujur, dalam tambat. Nang kaya kunci tu pang nah. Apabila anak kunci ini, apabila rarumahannya lawan anak kunci ini, nah anak kunci ini labihan sabuting giginya, biar larang kaya apa itu kada kawa buka. Apalagi nang anak kuncinya nang murahan, nang larang tu anak kuncinya larang banar harganya. Saya mambuka nang rumahan rumah. Tapi ada tapinya, giginya kada sama lawan rumahan, biar samiliar ikam anunya. Kada mau tahu. Nah, berarti di sini kada ada istilahnya. Istilahnya diri nyawa jua. Handak nyaman nyawa jua. Itu aja. Handak nyaman nyawa jua. Nyawa jua. Urang nang dibuka isi hati atau syuhud. Oke. Untuk baca salawat. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda. Setiap mulutnya membaca salawat, hatinya, ini hatinya pulang, dan isi hatinya berfokus. Nah, ini melihat hati syuhud itu ingat. Nah, melihat inya. Nah, inya lihat ini, inya melihat lawan mata hati. Lawan mata hati, bukan lawan hati. Lawan hati itu belum di bawah pada mata hati itu. Kalau mata hati itu ngarannya isi hati. Ini antakannya syuhud ini. Jadi urang nang tabuka syuhud itu kaya itu. Untuk baca salawat contoh, untuk baca awaknya ini nah, awaknya, awak ini maumpati, awak ini maumpati nang di dalam. Contoh, ikam sembahyang tapi mata mangantuk. Nah, dalamnya pina ngantuk, luarnya mangantuk kada. Tuh. Ikam duduk, ya lah, tapi dalamnya handak badiri, kada kakaruan tuh duduk. Nah. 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 Nah, ada. Nya dalamnya kaya itu. Al-batinu imamun. Hatinya jua. Nang di dalam itu kadudukannya imam, nang di luar ini makmum maumpati. Imamnya adalah hati. Apa nang ada di hati urang, jahirnya kaya itu tuh. Gawian jahir, jahir nang ada ni pasti maumpati gawian nang di dalam. Contoh tadi urang bayang, airnya dingin. Nah, asa mantuk aja. Matanya pasti nah. Tahereng. Tahereng. Nya maumpati nang di dalam. Coba nang di dalamnya sehat nah. Sehat jua umpatinya. Lalu kayapa? Urang nang tabuka mata hatinya atau syuhudnya nang tabuka. Muntung baca salawat, blok, baca salawat ya. Contoh. Sebelum baca salawat tuh kan, parasanya ini sudah balisah. Balik, nang kaya urang balisah, nang kaya urang aneh, nang kaya urang bingung. Bah, pacangan dihadapi ini kekasih hati. Dan urang nang duduk di hati aja hanya di luar hati, apalagi disebut hati. Nah, apabila handak baca salawat ini balisah inya, nah, balisah, rasa kada nyaman, rasa kada kakaruan. Aku ini pacangan bahadap lawan kakasih hati. Ini urang nang duduk di suhut, duduk di mata hati. Kada kakaruan tu pang, handak baduduk kaya apa, baduduknya yo, kaya apa yo. Dalam hatinya ni nah, dalam isi hatinya ni berbicara sebelum membaca salawat ini tadi. Nah, kaya apa aku yo, rasa kada pantas aku menghadapi Nabi ni kaya ini, rasa kada anu, model kaya itu tuh. Model kaya katakutanan lawan kaya kaheran-heran, dan itu kada kawa diulah. Itu akibat kabanyakan mambaca salawat. Kanapa? Ikam nih bapacaran lawan manusia kaya itu aja. Bapacaran lawan manusia, eh, barayuan, "Halo sayang, eh, makanan ke sayang, ayo." Imbah batamuan duduk ya, "Aku baju apa ya? Aku baju apa ya?" Itu lah baju. Baluman batamuan hanya bajanji. Jam berapa makanan? Jam bakso, jam 10. 10 apa? 10 jam Amerika. Kuburan banyak. Makan bakso. Baluman lagi jam 10, tanggalnya balum, mau baju macam-macam, baju apa aku ya? Parfum apa aku ya? Rasa bebungul-bungul bintang. Bapak jangan nak kekasih hati nih. Pacar gitu kan. Pacar ini kenapa jadi seorang menyambatnya pacar? Karena hati seorang ini ada rasa lawan orang ini. Itu kaya orang hati kalau ada rasanya. Kaya itu jua Nabi lah. Nah, sedangkan Nabi ini lebih hebat dari si pacar dunia dah. Baju apa aku ya, isuk mau betamuan. Isuk betamuan parfum, duit kadada, utang dah kawan. Wal, minjam baju bang. Wal, minjam salawar. Wal, minjam sepatu. Wal, minjam mobil. Sarabanya nih, mas, saraba kada kesan pertama barang dulu. Kesan pertama barang nang kana, sisanya tuh serah aja lagi makan wadi kah, makan mandai kah, makanya makan tuh cinta, makan cinta. Ini orang makan cinta tadi. Yang, yang, yang. Ini banyak kan, kuyang, kuyang. Ini lagi itu kan, itu, Bang. Maka itu loh, Nabi itu. Sebelum ini orang nang tabuka di suhut hati atau mata hati. Belum itu, bingungnya kebingungan. Kebingungan. Hati kebingungan. Cuma kebingungannya nih, nang ada dalam hatinya seorang. Gundah, dalam hati ini gundah. Belum baca salawat ini gundah sudah. Kaya apa aku ya? Kaya apa aku ya? Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tadi ada. Ya, belum terbaca, belum terbaca, belum terbaca. Tuhan membuka jalan. Lalu rasa bebungulan dada, rasa bebungul, bungulan. Ilmu rasa kadada apa-apanya, rasa jauh banar pada ampun nah. Padahal belum lagi betamu lawan urang mah, hanya sekadar suhut, suhut itu artinya hanya ingat, balum bahadap batamu lawan urang mah, nang pacangan bahadap ini pina babungulan sudah. Makanya kaya ikam tuh bapacaran tadi, bajanjian tadi, bajanji. Itulah kalian dua pacar. Tukar baju. Apa aja jar pacar nih, tukar tarus. Ayo apa, ayo apa imbahnya. Rumah kada tasanda. Segel lah habis kena urusan belakangan. Yang penting penampilan pertama kada mengecewakan kekasih ha. Itu kan manusia banget. Kan manusia tuh. Nah, itulah. Jalan-jalan banar. Pas sudah tetamu lawan nang kekasih hati bebinian tadi. Apa? Kenapa, Ding? Makan. Makan. Apalagi baju, ambil. Ah, kayak sesugih. Eh, yang penting senang dulu. Kayak judul Nabi tuh. Kan belum melihat lagi jua nah. Tapi suhut hati sudah dibuka. Lalu diri seorang itu parasa lah, parasa urang nang tabuka di suhut hati dirinya tu rasa nang kaya nang, ya, biar sampai pintar dia bungul, kaya nang kada apa-apanya di hadapan Nabi, belum lagi melihat lagi dua nabinya nah, hanya sekadar ingat itu hanya Haibah, haibah, pengaruh atau rasa nang sudah dibuka oleh Allah ke dalam isi hatinya, haibahnya aja hanyar. Wibawa Nabi tu, baru lagi Nabinya timbul, hanyar wibawanya kurang ditabuk, dibukakan Tuhan wibawanya. Nah, kaya ikam tuh handak batamu lawan raja. Ikam kada kawa batamu, pasti ikam dapati dulu anak buahnya. Anak buahnya, anak buahnya, anak buahnya, wakilnya, asistennya, hanyar rajanya. Kada mau pang langsung ka raja. Nah, nang ikam bahadap aja nang baurusan banyak banar urusan nang di lewat. Kaya itu jua Nabi, nah, haibahnya aja kan. Nah, diri sorang, amal sorang, ibadah sorang, rasa kadada apa-apanya di hadapan Nabi. Nah, pina oon, pina oon jadinya. Nah, itu hanya surat hati tah. Kada lawas, habis sudah gawinya. Surat hati dibuka, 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 dibuka terus nih oleh Allah. Haibah tarus nih, nang kaya urang balisah. Nah, tapi kada, balisahnya tu bukan di anggota tubuh ni kada. Tapi balisahnya nang di dalam. Kada nang balisah nang kaya ini kada. Kada, kada. Itu nang balisah nang kaya ini nang handak batamu lawan kakasih dunia. Kakasih dunia, wah, sini, Pak Haji, minjam kandaraan, Pak. Oh, minjam kunci itu dua manusia pulang. Kalau dua nabi mana kandaraan, ada dua kandaraan. Bontak. Oh, hati kada karuan merasa, nah, dalam hati dia, aku kaya aku, kaya apa? Kaya aku. Surat itu. Lalu karena surat hati ini dibuka oleh Tuhan, Tuhan membuka ini. Buka. Buka surat hati ini. Jadi ingat, kawa ingat, walaupun rumah di mana aja rumah, selalu ingat. Nah, dikarenakan umpama urang kada suah ka Madinah, kada suah ka mana, kada suah ka mana-mana nih urang. Baduit kada, ka Madinah kada kawa, umrah kada pernah. Tapi setiap kali berselawat, sidin nang diingatnya nang walaupun inya balum kawa malihat, tapi rasanya tu sudah rasa parak. Nang kaya ikam tu bajalan padang kadap, marasa kada ada hantu. Nah, cagat bulu awak, anu ikam ja, amun lewat di situ ikam ja, cagat bulu punggung ikam ja. Aku sudah jatuh, udah babacaan, bajikir, tatap ja cagat belakang. Kan marasa kan ikam ada hantu. Marasa lah? Marasa, ada hantu aja marasa. Habis dibacaan nah, kada kawa marasa, imbah bulik ka rumah, sampai ka rumah, itihi batis, pina barat, paku batajak. Kan tajak paku kada marasa, sandal pagat kada marasa lagi, anu batis badarah kada marasa. Saking katakutanan, takutanannya. Kaya itu jua Nabi itu. Nang kaya akal pikiran dan rohnya itu seolah-olah kada ada di awaknya ini. Saking nang anunya tadi, saking nganga-nganganya. Makanya bahasa ilmu hati itu khauf dan roja. Khauf dan roja itu ilmu istilah ilmu hati. Contoh, ikam tuh tuntung sembahyang. Urang maamalkan khauf dan raja. Tuntung sembahyang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung lah, "Astagfirullahaladzim." Minta khauf kalau dipakai itu, minta ampun kalau-kalau ibadah seorang ini kada diterima. Dan baharap ibadah nang digawi ditarima. Emang kaya itu tah. Khauf dan raja itu artinya tuh antara takutan lawan cemas. Maka bila kada diterima Tuhan, uyuh banar bagawi. Uyuh banar manggal. Kembali kepada urang nang masuk selawat tadi. Terbuka hatinya, lalu rasa-rasanya, lalu rasa hatinya. Walaupun kada melihat, kada melihat kan. Kada melihat kan. Apa yang dibaca? Tuh baca, baca, terbaca ini dari awal, Bu. Guru tadi. Baca. Akhirnya kan hatinya nih, setiap kali ada begitu, oh, asa nang kaya katakutanan, nang kaya kada pantas bahadapan, udah nyari matanya kada melihat lagi, kada melihat matanya, cuma mata hatinya ini melihat. Ingat seolah-olah rasa-rasa di hadapan sudah urang nang nah, dan baru melihat lagi. Baru melihat. Imbah itu kan dibuka pulang daripada anu hati, isi hati, terus pikir, pikiran. Nah, terbuka tak? Lalu syuhud, lalu inya ini melihat. Nah, lalu kena akhirnya melihat. Nah, tadi pikiran ini ingat, nah, melihat, melihat alam semesta, melihat bumi, melihat langit, melihat diri seorang. Nah, itu pikir ngarannya. Lalu akhirnya apa? Anu, setiap membaca, asalnya inya belum melihat dua nabi itu, cuma rasa-rasa ada, kada lawas minyak harumnya dulu kaciuman. Minyak harumnya, Nabi menciriki dulu nih. Minyak harumnya dingur, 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 dingur. Itu kan tamimpi kan guring. Guring tamimpi. Nah, lalu di mimpi malih melihat mana orangnya. Contoh, itu ngarannya tabuka pikir. Nah, apabila melihat dalam mimpi, itu ngarannya tabuka pikir. Nah, itu kan tadi tabuka. Apabila luar bujur, batin tabuka, anu, hati, isi hati atau syuhud. Kalau di salawat, pikir itu ya tamim, mimpi. Pikiran tabawa. Nah, pikiran tabawa. Jadi pikiran tabawa ini seikung dua nang seikung kada sama. Kada sama. Nang seikung bamimpi Nabi nang kaya ini. Nang seikung bamimpi Nabi nang kaya ini. Kada sama kalau tak? Kada sama. Tapi ujar Nabi, "Man ra'ani fil manam, faqad ra'ani fi yaqazatan." Ya kan? Siapa nang bamimpi melihat aku di alam mimpi, maka sama melihat aku di alam sadar. Kenapa? Li'annal iblisa la yatamassalu bi, karena iblis itu kada kawa menyerupa lawan aku. Lalu apa, Bapak? Wih, murah. Padahal setiap kali baca salawat kan namanya harumnya dingur-dingur. Kada lawas kena pulang, nah, tapi tatap aja menggawi, tatap aja menggawi, nah, setiap awal. Mimpi kenanya, teguring, nah, mimpi karena hari-hari nih, nang dibaca tadi, salawat ada, zikir ada, ini salawat, nah, salawat, Al-Quran, zikir, apa macam dibaca. Ada banyak tadi kan, anu, dalailnya ada apa dibaca. Belum lagi salawat sampai hitung tu apanya ada. Belum lagi yang lainnya. Lalu akhirnya pikiran, hati, ingatan buka ka nang dibaca, nang digawi tadi. Nah, karena salawat ini kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kalau nyata lah. Nah, Nabi Muhammad kan pernah hidup. Kalau lawan Allah Ta'ala kada mau ikam tamimpi nang lain. Ikam baca zikir, kada mau tamimpi dua Tuhan. Mau ikam kalau ikam tamimpi dua Tuhan, aku Allah Ta'ala kadada. Kaya apa haja ikam banyak baca zikir, kada mau tamimpi dua Tuhan, nah, mau tamimpi itu kan ilmu nah. Urang nang duduk di sala, urang nang gawian di sala. Salawat ini pun tadi bukan kada membaca Al-Quran, tetap Al-Quran dibaca, zikir dibaca, nang lain dibaca jua, jangan. Dan salawat itu pun tadi hurufnya bujurakan. Lalu tamimpi. Imbah hati ini, hati ini setiap kali baca salawat, hati ini kada apa, kada apa, kada apa, kada apa, merasa kada apa, merasa kada apa, kada kita orang baca salawat, langsung guring. Dingin mana mata. Makin orang baca salawat, nang tukang baca, babagatan urat dulu. Tukang baca, tukang syair. Sallu ala nuril ladzi arajas sama. Urang guring tu talinga kada mandangar, mata kada malihat. Lalu roh talinga tatutup, roh mata tatutup. Lalu suara salawat ni kada masuk ka mata, kada masuk ka talinga. Lalu kada mau, apa, kada mau ubah ka pikir. Apabila masuk ka dalam talinga, urang baca salawat nih, tabuat berapa kali ngaran Nabi tabuat, ngaran Tuhan berapa tabuat di situ. Masuk ka talinga nih, dari talinga nih bukah ka otak, otak nih pun bukah ka hati, atau dari hati bukah ka otak. Masuk tarus nih. Amun suang guring, napa nang didangar? Kira-kira tah, ya, pina lambat nih tah. Lambat banar aja. صلوا على النور الذي عرج السماء. Ada urang aja datang, suang guring banar. Ngaruh-ngaruh, kalau ini hujan mah pulang. Nah, pada guring ya lah. Lalu kena pemimpin tu deh, negasannya kurang terbuka alam pikir. Setiap kali membaca salawat hatinya ini gadabak-gadabak. Oh, padahal belum melihat lagi lawan urang ini belum melihat, gadabak, gadabak, gadabak. Baca salawat tu kada karuan lagi nah. Baca salawatnya ada arti, arti salawat kada karuan, bacanya bujur, tapi adabnya berubah-ubah, inya katakutanan, saking katakutanan, saking kada layaknya, dan kada melihat lagi lawan Nabi ini. Kan urang tabuka tuh. Lalu apa? Dibari pulang dibukaakan alam pikir. Kan kaya itu kan, apabila zahir bujur atau lisan bujur, maka hati batin bujur. Batin itu dibuka atau hati dibuka. Apabila hati dan batin dibuka, maka dibuka oleh Allah syuhud. Syuhud itu isi hati dan isi batin. Nah, apabila isi batin dan syuhud sudah dibuka, maka imbah terbuka, lalu alam pikir terbuka, alam pikirnya ya ini, mimpi lah, apa doa salawat, mimpi, lalu mimpi lawan Nabi, mimpi nang kaya ini umpama. Dalam mimpi ini pulang yang harumnya sama lawan yang harum nang lagi suang sadar nih. Badapat dua sidin atau umpamanya sidin macam-macam ya lah, Nabi ini macam-macam ya, sidin tergantung sidin ini mantap. Ada nang minyak harumnya lagi balum badapat minyak harum. Terserah sidinnya, terserah Tuhan bah. Handak mambukakan lawan hamba nih. Ada urang kan ya, apabila tabuka, tapi apabila tabuka ada deh, kaya itu jadinya. Urang nang tabuka di syuhudnya aja nah, isi hati ini tabuka macam-macam tadi. Ada nang minyak harum Nabi, ada nang kada diciumnya, kada ada, kada diciumnya harum apa-apa, sudah, cuma hatinya ini gadabak-gadabak. Nang kaya borak, nang kaya borak. Nah, borak Nabi tah. Ini borak kalau biasanya. صلوا على النور الذي atau عرج السماء. صلوا على. Biasanya borak tuh. Jadi borak Rasulullah itu lawas kan diciptakan, tapi diberi tugas untuk ditunggangi nah Nabi. Nabi. Lalu si borak ini bingung. Bila badapat lawan Nabi. Ini Jibril, nang menunggangi ikam ni bukan orang sembarang. Nah, lalu anu, borak ni balisah. Kaya apa nang ngaran Muhammad ni? Kaya apa? Kaya apa? Sampai-sampai karindangan, karindangan tapi kada malihat. Karindangan kada malihat. Sampai masanya dihabari oleh Jibril. Artinya beberapa hari lagi ikam ditunggangi oleh Rasulullah. Rasulullah, mah himung banarnya. Kada makan beberapa ratus tahun yang dia makan boraknya, kada mati kada. Jadi rindu lawan Rasulullah itu, walaupun inya arti rindu lawan Rasulullah itu kaya itu. Karamian lawan Nabi, banyak baca salawat, karingat lagi lawan makan, biar awak kurus kada mambawa mati. Itu. Tapi kalau nyawa karindangan lawan dunia, nah, ini kematian. Kematian nih. Nyawa karindangan lawan urang, urang kada handak dua nyawa. Racun diminum. Mbah, dukun kada mampan, racun. Bah, cinta ditolak, rukun batindak. Ada urang kaya ini, cinta ditolak, sekel bagerak. Atau cinta ditolak, ya kan, harta warisan dimainakan. Ya kada, habis sudah duit hantam. Jual panai, habis panai. Ada handak jua urangnya. Dukun sudah, dukun jua mangulih habis. Bungulan banar laut lah. Nah, ungut, ungut kada kawa guring malam isya, isya lalakian manangis di bantal. Maka lalakian ini manangis memang kan pada babinian. Isya-isya kada kakaruan nang, ya. Binian manangis paling banyu mata aja, kada basuara, mun lalakian manangis jua. Alahan pada nang, alahan nang manggerohok. Nah, kalau karindangan lawan manusia makhluk, nang bamatian. Mana bamatian? Mana bamatian, mana bahabisan harta. Nah, handak lawan babinian, babiniannya kada hakun. Cinta ditolak, harta warisan bergerak. Cinta ditolak, sekel jual. Tolak babiniannya jua, biniannya wahini tolak, duitnya aja. Ini kada seorang tuha, hirang sudah lalakiannya nih. Mencari babinian nang montok-montok, bungulinya. Ayang, ya, lamah pinggulu lakiannya, kaya ayam nang dijatuhi pinggulu lentok lah. Yang, ya. Lalu ai, seorang dikiau ayang tu kenapa? Karena hanya menghatam. Coba kada menghatam, tuh ininya guring. Itu kalau tak, yang, ya, ini lagi kada baduit, kada ada yang, yang menelpon kada, sudah nang baduit tu jua menghatam sudah. Oh, kalau rancak ai telepon, yang pulsa habis 100.000 lah. Hah? Lagi sorang sudah menghatam, atau hanya bajual warisan, yang, yang ai binian. Coba nyawa, awak sudah hirang, kurus, lah, kada bawarna, kada memberi, ada babinian kena, yang, ya, tu duit nyawa aja tu sudah hantamnya. Ada hantam nyawa dah. Bajinya pengen tuha ini, baru 3 hari racuni, mati. Ambil warisannya, gitu lah. Baji, lakas banar ja baji nih, bah, itu baji. Jadi bapikir, baji mungkin apa bini, aja. Ya, baji nanti. Ya, cinta lawan selain pada Allah, lawan Nabi, berarti ya, kan ya, cinta lawan tadi, karindangan selain pada Allah dan lawan Nabi, kematian. Lawan kehabisan harta. Kalau lawan Nabi, lawan Allah Ta'ala, kada kehabisan harta. Malahan makan aja kada ada lagi. Saking karamiannya ada, nah, ada nang katuju lawan Allah Ta'ala, ada nang katuju lawan Nabi. Nah, kaasikan sampai-sampai lawan baliur makan pun kada ada lagi. Nah, hadapan di nasi. Berarti Tuan Syekh Seman, ujar orang tuanya. Pada waktu Tuan Syekh Seman kami masukkan ke dalam tempat makanan dan kami lihat bahwasanya makanannya sedikit pun kada tahan. Kada tahan. Artinya apa? Tuan Syekh Seman ini kaasikan. Jadi kada ada lagi nang. Jadi dunia ini kada ada lagi nang maulah sidin baliur. Nak makan kada tapi baliur jua. Liurnya tu ya nah, kada Allah, nah. Mun kada Allah nang Nabi, wajar urang liurnya. Ada seorang kada makan liur, sama nang kaya urang tadi. Kada bamakanan lah, kurus karing, karena rindu dimakani, kada jar aku kada makan kecuali aku malihat lawan Nabi Muhammad dulu hanyar makan. Berapa tahun mahadang lawan Nabi Muhammad dah. Kalau nyawa karindangan lawan manusia, bah, ya dah. Sediakan duit atau kematian. Nah, ini ya, bah, duit habis, dukun kada mampan, nyong-nyong kan sudahnya, mana seorang tahi nyong-nyong, nyong-nyong, nyong-nyong ini dah. Upahkan pulang dukun supaya inya nang jatuh cinta, nah, ketabrak, ketabraknya tuh, nang bapa tuh, nah, nang kaya itu, nang bapa berubah kan. Duit sudah habis, banyak sakit habis, duit tanah habis, sakit habis. Nah, pada maingui lagi. Nah, maka laki ini kan menangis kan, karena pada biniannya lah. Kalau tinjak-tinjak, nah, kawan anunya, anakan tuh kan, kanan habang, nah, guling, guling. Mbah, nang diberikan segel jar biniannya, maka kembaliakan. Nah, makanya wahini hati-hati tak. Nah, babini baik-baik, ya lah, jangan mencari nang bila nang duitnya aja. Ini jua mencari anu pada sorong pukul pada jua. Mun anu pada sorong pada nang itu nanti listrik tuh, jangan tak. Cukup, mudahan barakat dosa kita. Ibu bapak semua para gawe teman, mudah-mudahan lagi hajat itu dan akhirat Allah, mudah-mudahan kita iman dan beriman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti kumpulkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jatuh pada Rasulullah Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa qina bidina tawil wa qina bidina tawil wa qina bidina tawil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidaytika kama nawwarta al-arda bi nuri syamsika wa abada abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.